koy nangu kulu, wallahi. Et puis da i na ay opérer nangu fo, doŋ ni ga di alaama ay ga me. A ne, to, mate no te? A ne, wallahi, nga wo kay si bay, safari kulu no nga mana sambu mo, wo-ne wo ma ga. Kala nga koy, kala nga ka. A ne a ma laasaabu kay, a ma gunguri. Alfa ka ga di ga laasaabu, ga di ga laasaabu. Zama a ga bay kaŋ yaamo-yaamo kay haya si daray ya-cine. A ne, ni wo hay addiini fo no ni go te, ni wo addiini fo din boŋ no ni go? A ne, wo alsilaamu no. A ne, to, sohõ ma koy ga laasaabu araŋ addiina ra, goy fo kulu si no kaŋ ga hin ga boro safar, fondo fo kulu si no kaŋ ga hin ga boro safar, kaŋ na ka safari ya-cine kaŋ boro ga sambu. Nga no Irkoy tamo koy ga fongu kaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam ne, araŋ ma araŋ jantekomey safar nda sargay. A koy ga fongu mo kaŋ lalle nga na sargay bambata fo te, kaŋ nga mana laasaabu hay fo. Alatuumey do kaŋ ga nga na sarga din te. Nga no a fongu kaŋ lalle tabbat. A ne, to, da hay fo no ta nga do baani, to, wo-din day no sarga din kaŋ nga te no. Ni di mate kaŋ cine sargay a ga balaawo kaŋ banda ga ka boro ga ɲa fo sina. To, wo-ne go fondey ra kaŋ boro ga safaray din te nd'a. Alfagey ga filla Imam Hakim a tarjama ra. Al-Hakim an-Naysaburi, hadiisa alfaga din kaŋ araŋ ga ma, i ga ne, sahhahahu al-Hakim, wa wafaqahu al-Zahabi, da i kaŋ ga hima nda yaadin. Imam Zahabi, Imam al-Hakim, nga no jante. Doori duwa fittayze yaŋ go ga fatta gaahamo ga. Nga ti kaŋ a di ga safar, a di ga safar, kala a farga mana du baani. He, kala a koy ga fongu hadiisa wo ga. He, ize hadiisa neeya. A binde a koy ga sargay fo sambu ga te. Alfaga no a ga te jirbi kaŋ banda ga ka a ga. Yaadin ga wo-ne go fondey ra kaŋ sariya n'iri cawandi kaŋ iri ga safar ga te. A go i ra safarey kaŋ yaŋ Annabi sallallahu alayhi wasallam n'iri mo hayandi ga koy i ga. Da kaŋ Irkoy bumbo jare, Irkoy bumbo na cabe iri se kaŋ safari yaŋ no. Sanda yu, likulli fihi shifa'un linnas. Yu ra gonda safaray anduɲɲa borey se. Yu ga safar. Doori boobo, yu follonko day kaŋ i si a sambu hay fo, a ga doori boobo safar. Ni ga hin ga naŋ hari. A go i ra sanda habbatu sauda kaŋ Irkoy diya ne iri se shifa'un min kulli da. Doori kulu si no kaŋ habbatu sauda si safar. Kala buuyaŋ. Ni ma nafa nd'a, ma du a boŋ beeray, ma hã borey kaŋ ga faham da mate no i ga goy nd'a. Zama da ni mana waani safaro kulu ni ga koy kaŋ doori ra koyne. Zama habbatu sauda, i si ba i ma sambu gumo, baani koonu da ni ga a sambu gumo a ga ni doorandi. A ga hin ka te ni ga lahani. Yaadin ga ma hã borey kaŋ ga faham nd'a, i ma ci ni se mate kaŋ i ga a sambu nd'a. Yaadin mo no da zayti zaytun yaŋ. I kulu go safaray kaŋ Annabi n'iri mo hayandi i ga. Iri ma nafa nd'ey. Da kustul hindi, da agargar yaŋ, kaŋ se i ga ne assanamaki wala assanamiki. Agargar, nga mo hadiisi ka a ciine ra, kaŋ day iri borey ga bay iri laabey wo ra. Kaŋ Annabi ne a ga te doori.